Muhammad Khairuzan Mustafa, Mustafa my father. Abu ulôn tuan. Ulôn tuan mak lahé di Tangse, rayeuk di Tangse, ulôn tuan jak beuet inoe bak ayah min di Jadong. Kan turi mak kan? Semoga perjumpaan tanyoe nibak malam nyoe dapat membawa rahmah dan berkah bagi geutanyoe ban bandum. Amin. Boh ka mak. Nyoe tanyoe tapeugét acara Maulid Nabi. Nyoe gara-gara na sayang, na cinta hingga timbul pengorbanan. Tapi nyoe lôn tanyong lé mak, droeneuh mak seubeutôi jih mak na sayang neuh keu Nabi? Neuseuôt laju mak, bèk malèe-malèe. Na sayang neuh mak keu Nabi? Sayang. Mantap. Na sayang neuh keu Allah Taala mak? Sayang. Na sayang neuh keupada dua ibu bapak droeneuh mak? Sayang. Lôn tanyong balek nyoe. Mak, droeneuh peugah sayang neuh keu Nabi. Na tom neuhôi-hôi nan Nabi? Pajan neuhôi? Lam seumayang kiban cara neuhôi Nabi lam seumayang nyoe. Lam seumayang, memang mangat jaweueb lam seumayang nyoe. Na sayang neuh keu Allah Taala, na tom neuhôi-hôi nan Allah Taala mak? Na teungku pajan teungku watèe jipak na watèe, ya Allah, sakét. Nyang watèe nyan. Na sayang neuh keupada dua ibu bapak droeneuh mak ayah? Sayang teungku. Na tom neuhôi-hôi nan ureueng nyan lam doa droeneuh? Meunyoe na, berarti alhamdulillah, beutôi sayang droeneuh. Tapi meunyoe hana, droeneuh bohong. Karena man ahabba syai'an fa aktsara dzikruh. Sidroe-droe ureueng meunyoe galak keu sipeue-peue, pasti siat geupeugah. Nyan kaidah droe. Meunyoe tanyoe galak keu sesuatu, pasti siat tapeugah. Sidroe ureueng agam galak keu HP. Nyan asai duek meurumpok ngon cerita HP, kan HP barô. Uma beusa dak na péng 100 tu kau tu meh. 100 tu kau tak sakit. Tak sakit. Nyoe kau tu dah jadi dong. Lepas ni. Umpama kah HP pakai uma itu beusa kan ada beda. Pokoknya soe nyang meurumpok cerita HP. Nyan menandakan brat gobnyan teungoh galak keu HP. Ureueng inong meunan cit teungoh galak keu jilbab barô. Nyan asai meurumpok lagèe malam nyoe. Galak that jilbab barô. Pakon lom? Hana inan bak pasai nyan, lôn beusa cok inan cit. Lôn cok hana uru-uru, beu likat dikoh bak ujong. Tapi lagak jilbab nyoe model-model Paris lah, pokok jih lagak. Oh, nyang jak peugah cerita masalah jilbab, nyan menandakan gobnyan teungoh galak keu jilbab. Meunan cit sidroe ureueng nyang teungoh sayang keu Nabi, nyan berarti gobnyan siat geuseubut nama Nabi. Maka nyang tapeugah droe sayang keu Nabi, tapi hantom tahôi-hôi nan Nabi. Tapeugah sayang keu Allah, tapi hantom tahôi-hôi nama Allah. Tapeugah sayang keupada dua ibu bapak, tapi hantom tahôi-hôi nama ureueng nyan, berarti bohong. Keunan keu lagu lé aneuk miet, satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga, bohong semuanya. Ada belum? Bohong. Tapeugah saya cinta keu Allah, cinta keu Nabi, cinta kepada dua ibu bapak tu, tapi hantom taseubut-seubut pih nama ureueng nyan. Maka cinta beuleu taseubut-seubut. Kemudian watèe tapeugah cinta keu Nabi Muhammad, nyoe beuna perhatian teuh. Beuna rasa sayang, beuna rasa gaséh teuh terhadap putra nyang ka neukeubah lé Nabi. Karena cinta nyoe membutuhkan perhatian. Cuba neukalon uroe nyoe, nyang ureueng nyang ban agam-agam atau aneuk miet nyang ban kubeur mantong, bai turi aneuk dara. Watèe peugah droe galak keupada sidroe-droe ureueng nyang laén, nyoe pasti bri perhatian. Keunan, sidroe aneuk muda galak keunan agam tanyong, "Dek, lagi apa, Dek?" "Dah bubuk." Dek, tengah malam. Belum, Abang. Ibi perhatian. Nanti tanyong ilôn, "Adik udah makan? Udah mamam?" Ijaweueb, "Gohlom, Bang." "Makanlah, nanti sakit." Nyang tanyong lom poh 3 malam, hana mampu tanyong lé, "Adik lagi apa? Adik udah mandi?" Hai mandi poh 3 malam. Tapi nyang peureulèe peugah putra, gara-gara cinta bunoe tanyoe bi perhatian hingga dua tèe, empat tèe, dua tèe, yang penting peudeuh perhatian. Hingga na nyang hana mampu tanyong lé, karena ka brat ka mabök, "Adik lagi apa? Adik udah turun tu?" Hana mampu tanyong lé, nyang peureulèe peugah putra, ureuëng nyoe teungoh galak keu ureuëng jéh. Hingga geubi perhatian. Tanyoe nyang tapeugah sayang keu Nabi beumeunan cit. Tanyoe tapeugah droe sayang keu Allah, tanyong, "Ya Allah, kira-kira ya Allah peue ibadah lôn peubuet ya Allah, supaya droeneuh neukalon lôn deungon kalon rahmat ya Allah?" "Ya Rasulullah, kira-kira peue seulaweuet ulôn tuan lazem sabe-sabe lôn baca, supaya droeneuh na rindu keu lôn ya Rasulullah? Kira-kira kiban keuh lôn bantu agama nyoe, supaya droeneuh sayang keu lôn ya Rasulullah?" Meunan cit keupada dua ibu bapak di tatanyong, "Mak, kiban cara mak supaya droeneuh na meutamah ridha keu lôn? Ayah, kiban cara ayah lôn peubuet saboh boh peukara, seumoga droeneuh sayang keu lôn, ridha keu lôn?" Tatanyong nyan bak droe sendiri. Nyan bukti daripada sayang tanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyan. Maka mak ayah nyang dirahmati Allah, nyoe lôn tanyong lé bak adék-adék, na turi Nabi Muhammad meuhana adék? Jaweueb lé beuh, ya gagam adék. Jaweueb lé kuat beuh, adék. Wah, mantap. Kakak. Bèk lagèe kakak-kakak ku mama-mama. Nyoe na terjadi percampuran antara kakak-kakak dan mama-mama. Tapi ini kakak-kakak tu. Mungkin awet-awet muda ureueng inoe. Hana peue-peue adék-adék. Oh, ya, ikeu keu adék nyoe, nyoe beutôi ya, ikeu adék beutôi. Adék-adék, peue adék-adék? Ah, malée-malée. Mama-mama. Lôn hai na mama-mama, adék-adék ka malée. Keumudian abang-abang. Wah. Habéh tu. Lôn tanyong adék-adék nyoe na jak beuet tuah. Na jak beuet nyoe gata ya agam hai bunoe kami puk deh. Na jak beuet. Mantap. Kakak-kakak na jak beuet. Nah. Ibu-ibu, mama-mama na jak beuet. Mantap. Abang-abang na jak beuet. Oh. Mantap. Cit tates nyoe adék-adék, cit taeu jih turi Nabi. Neuk, Nabi Muhammad hon nan tuah? Kusalah tanyong jaweueb. Nabi Muhammad bernama Muhammad. Ka. Nabi Muhammad na mak neuh. Mak Nabi soe nan aneuk? Aminah. Mantap, nyan cit na jaweueb. Ka, ibu yang menyusui Nabi setelah ibunya sendiri, soe nan neuh? Suwaibah. Soe nan? Ah, sama dia. Pokok jih ah mau nyoe. Suwaibah. Ka, ibu yang mengasuh Nabi, geuasuh mantong hana geubi susu. Soe nan kakak-kakak? Ummu Aiman. Ummu Aiman mak Nabi cit, tapi gobnyan geuasuh sagai. Tapi Ummu Aiman nyan kon nan droe geuh. Nama asli Ummu Aiman adalah Barakah Al-Habsyiyah. Soe nan? Ah, anu peue lôn tu. Mamak Nabi nyang keupeuet, nyang menyusui Nabi hingga Nabi rayeuk neuh. Hai rayeuk bacut. Soe nan adék? Ah? Halimatus Sa'di. Lôn tanyong bak adék-adék nyang jaweueb ayah. Mungkin kadang lôn salah tanyong, meuhi hék jaweueb adék-adék nyoe. Nyak, nyoe lôn tanyong pertanyaan nyang laén beuh. Lôn yakin gata pasti gata jaweueb. Deungoe gata. Pokok jih jaweueb seumangat. Dek, siapakah penyanyi dalam lagu titik-titik? Karena nyang lagu nyoe. Karena nyang lagu, "Boh até gadôh aléh ho, hék that lôn seutôt adinda." Soe kheun, Dek, soe kheun? Beureuguih han tuah tu. Kakak-kakak, pertanyaan yang kedua. Ini kamu tu pertanyaan lôn, no, salah itu. Beri yang dia jawab. Nyoe, nyoe, nyoe. Pertanyaan yang kedua, jawab bersemangat. Yang betul jawab na hadiah. Udah hadiah, pot mau, pot, pot, pot. Itu bukan dorong panitia. Pertanyaan yang kedua, siapakah penyanyi dalam lagu titik-titik? Kena yang lagu nyoe. Ka abéh beudak, Abéh si gunca, maôi, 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 maôi. Lôn tiek kawé, lôn niet eungkôt nyang pajoh. Rupa jih nyang roh, óh tuboh aneuk meuruwa. Alah, untông bagah leueh. Soe kheun lagu nyan, soe kheun? Apa ceu, kawan? Soe lé apa ceu nyan, apa ceu nyoe? Itu soe aneuk tuan nyan? Nah, uroe nyoe cukup le aplikasi dum, bertebaran dum, ngon gentayangan dum. Karena salah satu aplikasi na lagu dalam meunoe kheun. Peue nan aplikasi nyan? Karena isi dalam, "Entah apa yang merasukimu." Peue aplikasi nyoe? TikTok. Weh, bak saboh deh. Nyan ban luar biasa, tapi ban nyang soe nan mak Nabi. Soe nan mak Nabi nyang keudua. Aduh. Mak, ayah nyang dirahmati Allah, nyang keunyoe aneuk droeneuh, mak. Ayah, nyang keunyoe aneuk droeneuh, neucok, neupuwoe lam pintoe. Mak, ayah nyang dirahmati Allah, nyoe, meunyoe masalah bah dunia, tanyoe tateupeue. Seakan-akan beureugi nyan awak gampông teuh. Seakan-akan apa ceu nyan apa cut teuh. Göt beudeh taturi. Tapi bèklah sampai han tateusoe pih nan mak Nabi. Teungoh tawoe tanyoe akan meurumpok ngon Nabi, cukup malèe deungon Nabi. Nyoe adék-adék nyang bunoe na jak beuet kan, gagah-gagah na kan? Tatéh, tatéh. Na bak peue neujak beuet gata nyoe? Bak balèe peue bak dayah? Bak balèe, ya. Peue nan balèe? Wah, tipu, bagaimana dah? Alah, na peue boh tatéh, na jak beuet meuhan nyoe, jaweueb beuet, sambông ayat nyang beuku baca beuet, sambông, sambông. Bismillahirrahmanirrahim, adék-adék. Qul huwallahu ahad. Sambông, sambông. Oh, sambông, sambông. Lam yalid. Mantap, ni jak beuet. Kakak-kakak, tes. Kakak-kakak, tes. Alhakumut takatsur. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Mama-mama, na jak beuet kan? Tes, di mana adik-adik? Mama-mama, tes. Mandum dah tes. Ka, mama-mama. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Apa lawan? Buka. Abang-abang, abang-abang, bapak-bapak, ayah-ayah, apa? Tes juga, bèk malèe mama-mama. Ayah-ayah ka. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Eh, baru. Leupah dua weekend. Nyang bak geudu bak bumbong droe hari. Hai teungku, idon mangat ya ureueng nyang teubiet di kamoe, nyang panyang-panyang buka adik, nyang panyang beuh, nyang panyang beuh. Nyoe sambung. Yasin. Sambung. Ah, kasih, kasih, takut salah. Nah, jak beuh wah nyoe rupanya, alhamdulillah. Nyoe na sayang keu mak nyoe. Na sayang keu ayah. Soe brat sayang keu mak ngon keu ayah? Sayang keu mak ayah, ya, oh. Bukan berarti watèe ka sayang keu mak, jeuet tanyoe talawan-lawan ayah. Meutuah, mak, aneuk beuna jak beuet cocok. Kakak beuna jak beuet, mama beuna jak beuet, ayah pun beuna jak beuet. Mulia tanyoe deungon tajak beuet. Meunyoe hana tabeuet, reuloh, rusak, anco, neukalon keu enteuk, insya Allah. Akan tapeugah putra peukara reuloh, rusak, reuloh, gara-gara hana tajak beuet. Mak ayah nyang dirahmati Allah, boh ka ilèe takeunal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak, nyang peunteng malam nyoe lôn tuan peugah bak ureueng droeneuh, Nabi geutanyoe neucipta lé Allah Taala deungon tuboh nyang cukup sempurna. Allah neutamah keumuliaan keupada Nabi Muhammad peurtama, rot segi tuboh Nabi cukup sempurna. Nyang keudua, rot segi akhlak Nabi cukup mulia. Nyang keulhèe, rot segi mukjizat Nabi lé Allah pun luar biasa. Mak, Nabi geutanyoe neucipta lé Allah deungon tuboh nyang sempurna. Oh Rasulullah, neupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin, juzuk nyang keu-3, bak masalah bayanu sifati sayyidil mursalin, nyang inan Imam Al-Ghazali na neupeugah sedikit kiban ciri-ciri postur tuboh Rasulullah. Neupeugah bahwa Rasulullah na ôk nyang patah manyang, dhoe neuh nyang luwah agak meusulah, sulah Nabi agak rayeuk bacut. Kemudian buleuen keuneuk Rasulullah bagai bulan sabit nyang mungké di teungoh malam nyang teupot, cukup lagak, cukup indah. Boh idong Rasulullah peugah mancong. Lagak idong Nabi, kon lagée idong tanyoe peureséh lagée silai tangen dum. Boh idong Rasulullah cukup lagak. Bibir Rasulullah pun cukup lagak, dalam artian hana ubit that, hana terlalu rayeuk that, tapi peugah babah Rasulullah, bibir Rasulullah agak rayeuk bacut. Kemudian neupeugah lam kitab Syarah At-Tabari nyang bahwa meunyoe takalon Rasulullah dari jarak nyang toe, neupeugah brewok Rasulullah meunyoe taperhatikan nampak kulit yang bersembunyi di belakang brewoknya. Mak, meunyoe takalon Rasulullah di jarak nyang toe, neupeugah brewok Nabi meunyoe taperhati deuh kulit yang bersembunyi di belakang brewoknya. Leubeh kureueng mak, meunyoe takalon brewok Rasulullah, leubeh kureueng lagée brewok ulôn tuan lah. Beupanè nyoe, tanyoe hana pat tinggai jih, 150 bak tiang. Nabi Muhammad jauh leubeh sempurna. Kemudian mak neupeugah bahwa Rasulullah watée suwom neuh berkeringat, iteubiet ié reuôh, taubah bagaikan neupeugah ié mutiara, ié mutiara nyang ilée bak takue Rasulullah bagaikan cairan perak nyang cukup lagak, luar biasa takue Nabi. Beda ngon takue geutanyoe watée hai teubiet cairan nyang warna hitam nyang bernama kalang. Nyan takue geutanyoe. Kemudian neupeugah lam kitab Syarah At-Tabari, dubna mak halôh kulét Rasulullah. Neupeugah Rasulullah watée berwudu, saking halôhnya kulét Nabi neupeugah, watée Rasulullah neurah gaki mak, han idong ié bak gaki, kon han mulut, han idong ié bak tapak gaki Nabi. Nyan dum halôh kulét Rasulullah. Nyan kulét tapak nyan, kon kulét takue, kon kulét muka. Tapak gaki Rasulullah mantong neupeugah halôh that-that kulét. Watée neubeurwudu neurah gaki, han idong ié bak tapak gaki. Kan beda ngon tapak tanyoe nyoe. Tapak tanyoe tingkat di jamoe tanyoe aki wie roh ngaru ngon keunua nyan teuplok teubiet darah buleuen-buleuen saho. Nyan aki tanyoe. Aki tanyoe ukuran pun lagée geulumbu jameun keunan. Ukuran nyoe teuka malam umat geulumbu inan bak aki tu ikan malam tapeuglah geulumbu bak aki. Nyan aki tanyoe. Tapi neupeugah gaki Rasulullah cukup lembut mak. Nyoe meunan Rasulullah lé mak bacut-bacut meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian watée takalon tuboh Rasulullah nyang cukup lembut, apakah dalam artian Nabi Muhammad nyoe leumoh? Neuduek-duek keudroe neuh. Nabi Muhammad hanya bersantai-santai saja? Hana mak. Rasulullah neubri keukuatan lé Allah luar biasa. Karena neupeugah setiap nabi Allah bri keukuatan, sidroe nabi setara keukuatan neuh deungon 10 droe jenderal. Nyan sidroe nabi. Cuman bayangkan rasul leubeh bak nyan. Pang ulée rasul leubeh nibak nyan lom mak. Maka pernah dalam saboh peristiwa di Khaibar, tatkala kafir musyrik teungoh ramé-ramé berdesak-desakan itros gerbang Khaibar. Pada saatnya Rasulullah bersama sahabat berada di belakang gerbang. Saat nyan kafir Quraisy teungoh icok balok nyang rayeuk, imat leubeh kureueng belasan orang dipok gerbang Khaibar. Ban dipok lé kafir musyrik nyan, jangankan neuk reubah, meumeumet-met han gerbang Khaibar. Rupanya tahu usut punya usut, Rasulullah teungoh neudong lam blah deh benteng, neutheun gerbang deungon siblah jaroe. Bum, bum, ban dihantam, jangankan roboh, meumeugeudhé pun han gerbang Khaibar. Rupanya Rasulullah lam blah deh teungoh neutheun siblah jaroe. Teuga Nabi geutanyoe. Kemudian pernah terjadi dalam saboh peperangan. Pada saatnya Rasulullah neuatrét u likot. Karena ka le pasukan yang terbunuh pada saat nyan pasukan ureuëng Islam. Dan para sahabat pun ka melindungi Rasulullah. Hingga pada saat nyan, karena Rasulullah ka mulai mundur bacut-bacut, tentara musyrik pun ka mulai didekat bacut-bacut, bacut-bacut. Rasulullah neucok lah sikrek tombak daripada sahabat, Neupeupo lah dalam kawan musoh. Ketika neupeupo lé Rasulullah, arus lemparan tombak Rasulullah menyebabkan padub-padub droe sahabat ipeupo keudeh ukeue, nyan saking teuga keukuatan Rasulullah. Maka bèk sangka lé tanyoe Nabi tanyoe leumoh, Nabi tanyoe tumbon, Nabi tanyoe leumiet, santai, hana mak. Nabi geutanyoe luar biasa neubri keukuatan lé Allah Ta'ala. Nyan baru lé Nabi sallam. Mak ayah yang dirahmati Allah, kemudian Allah neutamah lom kepada Nabi Muhammad dengan akhlak yang luar biasa. Akhlak yang cukup sempurna. Pula Allah neutamah kepada Nabi mak mukjizat yang luar biasa, Al-Quran mukjizat Nabi. Kemudian mukjizat Nabi mak yang paling rayeuk yang lain lom yang pernah disaksikan oleh mata telanjang pada saat itu, yaitu Nabi neuplah buleuen dengan isyarat jaroe. Kemudian mak, insya Allah nanti akan lôn tuan sampaikan mak, ayah yang dirahmati Allah. Nanti saboh mukjizat Nabi Muhammad yang luar biasa, yang jareueng geupeugah-peugah di gurèe, yang jareueng geutanyoe deungoe. Apa itu? Mak, Nabi Muhammad pun pernah neupeuudép dua droe aneuk manusia. Jadi, kon Nabi Isa mantong nyang mampu neupeuudép ureueng, tapi Nabi Muhammad pun pernah neupeuudép dua droe aneuk manusia. Insya Allah akan ulôn tuan peugah di mak di teungoh-teungoh ceuramah geutanyoe, insya Allah mak. Maka mak, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sidroe Nabi nyang luar biasa, nyang bahkan jithèe lé kafé banmandum. Maka ureueng ka na ikheun keu Nabi meunan ikheun. Tuboh neuh nyang mulia, tuboh neuh nyang sempurna, akhlak droeneuh mulia, membuatku kini menjadi terlena, siang jadi kenangan, malam jadi impian, keranamu Maulana, keranamu Maulana. Putih kulitmu, putih kulitmu pandang tak jemu, manis senyummu, manis senyummu, mulia hatimu. Nyan ban lagu keu Nabi Muhammad. Teungku, man keu kamoe na lagu di Meunasah Cut nyoe. Ha. Kiban lagu nyoe? Putih kulitmu, putih kulitmu, kuning gigimu, manis senyummu mayeuku, manis senyummu, masam kentutmu. Lagu nyan dua uroe tiga demi manoe mang teh dua kuning. Mandum kiban mukjizat keu Nabi, nyang na keu geuplah buleuen nyan, bahkan na deungoe tamong buleuen lam sapai bajèe. Buleuen di langèt, buleuen di langèt jitreun u bumoe. Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe dipeumulia lam sapai bajèe buleuen ditamong. Rakyat teuceungang dikalon rupa, dibeudôh sinan di ék u langèt, bintang meublét, blét, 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 blét. Ujoe Rabbana, nyan ban luar biasa Nabi geutanyoe. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, sungguh Nabi geutanyoe sidroe Nabi nyang cukup agong. Pakon gaji nyan mak? Nyang bèk cuti-cuti ibu bangunan ibu, nyang cuti-cuti sayang bangunan ibu. Nyang bèk cuti drone, nyang bèk nang. Mak ayah yang dirahmati Allah, maka tanyoe peureulèe tatuntut ileumèe agama beuôt tujuan nak tateupeue sejarah-sejarah Rasulullah. Nak tateupeue bagaimana perjuangan Rasulullah, nak tateupeue kiban hék Rasulullah bak geupeujuangkan agama nyang beutôi nyoe. Nak tateupeue, nak tateupeue. Mak, leubeh-leubeh lom mak, meunyoe tanyoe na tabeuet cit göt laju. Itanyoe meunyoe na tabeuet si akai-akai teuh gét, meutuwah teuh. Bahasa-bahasa teuh leumbut gét jroh. Tapi meunyoe ureueng hana geubeuet kadang-kadang ku kasa bahasa. Bahkan mak, maaf cakap, na ladôm kadang-kadang mak ibu-ibu, na ladôm óh watèe beungèh keu aneuk keu beungèh. Maaf mak, lheueh na geujak beuet lheueh hom, wallahu alam. Cukôp kasa kadang keu aneuk bui. Teubatak kah di leukah bah, keu aneuk bui, astagfirullah. Mak, teukeudi na tanyoe nyan bèk roh. Bèk roh, bèk roh meukheun nyang kata-kata meunan ka lé teuh. Pakon roh meukheun nunggu kukeng gara-gara hana beuet. Hingga akai-akai di ureueng gét bahasa-bahasa lisan. Roh meukheun keu aneuk bui, aneuk pike, "Ya Allah, mak lôn keu lôn bui kheun. Berarti gobnyan ma bui." Pike lé aneuk, na siat woe ayah di dalam itu. "Halo, Bang Indo." "Eh, bui agam, eh, wah." Batuk amci di pala kama. Batuk juga. "Eh, bui tuha, tak ngerti." Luput mak man saboh rumoh tu itu. Maka, beugét lisan tanyoe, babah tanyoe beugét mak, penting that lôn tuan peugah. Karena neupeugah lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad," perempuan tameh nanggroe. Meunyoe perempuan ka gét, ureueng lam nanggroe gét. Leubeh-leubeh lom mak, nyoe penting lôn tuan peugah mak. Pakon aneuk miet kadang-kadang batat gara-gara lisan tanyoe keujih. Mak, nyoe lôn tuan peugah saboh kisah nyata. Wak gara-gara lisan seorang ibu, hingga aneuk nyan terkabulkan dengan putra yang diucapkan lé ibu. 30 thon nyang ka likot, saboh peristiwa terjadi di daerah Masjidil Haram. Sidroe aneuk miet bernama Abdurrahman As-Sudais. 30 thon nyang ka likot, mak jih bak saboh uroe geupeugét acara maulid khanduri keu Nabi. Watèe ka lheueh siap mandum-mandum, ka lheueh neuhidang bina-bina makanan mandum, neuhôi gurèe-gurèe nyang na di Masjidil Haram. Gurèe-gurèe nyang na nyang pakar ilmu hadis, na nyang pakar ilmu fiqah, ilmu tasawuf, ilmu tauhid dan sebagainya, neuundang u rumoh untuk pajoh khanduri rumoh. Ketika gurèe-gurèe para masyayikh nyang ka trok lam rumoh, neukheun lé Mak Abdurrahman As-Sudais kepada gurèe-gurèe banmandum nyang dirahmati Allah, "Teungku bismillah u dalam, teungku pajoh khanduri puta nyang na muda." Seumangat bahasa gobnyan, "Teungku bismillah karena Allah." Tiga. Na ladôm ureueng bak tanyoe ladôm reuncana gét, tapi ka salah gara-gara hana that keu teungku, nyoe na samadiah malam nyoe patut bak lôn teungku kan, nyoe na lôn kudu, makanan nyoe hai pat na si kaméng, na si leumo teungku, kira-kira teungku, kaméng peue leumo teungku, nyang kaméng rot noe, teungku leumo, nyang leumo-leumo rot noe teungku, nyang kaméng rot deh, nyang leumo rot deh, teungku nyang pajoh nyang leumo. Maka lisan tanyoe buka teungku, teungku jeuet pajoh si kaméng, nyan han jeuet teungku duek rot noe, nyan teungku han jeuet pajoh si leumo rot noe. Bèk tanyoe ka teungku, ya leumo-leumo blah uneuen. Nyang kaméng-kaméng blah wie, ya, tamong ju, tamong ju dalam, bagah-bagah ju, garau ju, nyoe, bagah, teungku nyang pajoh nyang kaméng. Maka lisan tanyoe buka. Lé Mak Abdurrahman As-Sudais ketika ka lheueh neupeuduek makanan, neukheun bak gurèe-gurèe, "Teungku bismillah karena Allah." Neutamonglah gurèe-gurèe nyang u dalam. Ketika lheueh neutamong u dalam, ban neurah jaroe lheueh pajoh bu, iplueng Abdurrahman kecil pada saat itu mak. Ijak Abdurrahman nyang ubit pada saat nyan kira-kira umu 8, 9 thon. Icok abèe saboh jak idéh luwa. Pram ihom lam kawan ramé nyan. Lam luwa lam ureueng. Keunan ihom abèe lé Mak Abdurrahman As-Sudais, "Ya Allah, ya Tuhanku, aneuk tuha, peue ka peugöt nyan? Gata ka peumalèe mak lagèe nyoe, mak ka hék, mak mangkon bunoe aneuk tuha, gata ka peumalèe mak lom alah, hai aneuk tuha, geucok aneuk geuh nyang cukôp geusayang, tapi cukôp beungèh." Karena malèe awaknyan di hadapan jamé, di hadapan abu-abu dunia. Geucok aneuk nyan nyang teungoh lam keuadaan beungèh geuh, lam keuadaan tapi sayang. Aneuk droe geucok, geucok alah bantuan. Geucok. Ka jak keudéh masjid, na jeuet imam Masjidil Haram keudéh, geutat pala. Mak, 30 thon kemudian, mak, terjawab dan terkabulkan doa Mak Abdurrahman As-Sudais. Uroe nyoe mak, salah sidroe imam Masjidil Haram adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Pat terkabulkan doa mak, maka mak dalam keadaan marah bèk beurangkaho keu aneuk. Nyang penting bèk ulôn tuan peugah mak, tanyoe kadang-kadang makanya neupeugah watèe beungèh keu aneuk takheun alah, hai tuah, tuah, peugah-peugah nyan tuah. Tanyoe kadang-kadang harôh keu tuah, atau nam keu tuah, tamah keu alah, hai tuah paléh. Makanya watèe rayeuk paléh. Tanyoe watèe ka beungèh, oh, hai, dia hantu, maka jih juga hantu, makanya mak lisan tanyoe nyoe beugöt. Beuhati-hati, karena salah saboh teumpat neuijabah doa seorang ibu lé Allah adalah ketika ibu dalam keadaan marah. Maka mak ayah nyang dirahmati Allah, penting nyan tajaga lisan. Maka meunyoe ureueng-ureueng nyang na geujak beuet, nyan gét geujaga, gét geupeurhatikan. Mak ayah nyang dirahmati Allah, ka ilée geutanyoe beulajar dari sejarah. Peue teungku sejarah bahwa seorang pemimpin meunyoe dalam gampông tanyoe, hendaknya gobnyan beuikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal memimpin. Hana geukalon nyoe awak daerah, nyoe saudara, nyoe tetangga, hana. Tapi ateueh nan ureueng nyang ucapkan asyhadu an la ilaha illallah, nyan mandum-mandum beugeusayang sebagaimana sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboh. Nyang keudua, dalam gampông tanyoe hendaknya beuna ureueng-ureueng tuha nyang membantu Rasulullah, nyoe beureukan para sahabat-sahabat Nabi. Soe ureueng tuha nyang lheueh? Meunyoe jameun Abu Bakar As-Siddiq. Jameun nyoe hana lé Rasulullah, hendaknya pemimpin beulagée Rasulullah. Ureueng tuha-tuha lam gampông hendaknya beulagée Abu Bakar As-Siddiq. Kiban teungku Abu Bakar As-Siddiq? Ureueng nyang le akai. Ureueng nyang bijaksana, nyang lembut, nyang le ide-ide karena gobnyan ka sép le peungalaman. Tika ija aneuk muda nyang peugah, "Pak, Pak Wa, Pak Syik, Abu Wa, nyoe kamoe rencana peugöt acara maulid nyoe, Pak Wa." "Kiban, Pak Wa, brôk droeneuh?" "Oh, aneuk meutuah, alhamdulillah. Mantap that meutuah. Lanjut gata meutuah, neuk lôn tuan ka tuha. Teunaga hana lé, tapi seumangat dan doa dukungan rayeuk that bak lôn." Nyan ureueng tuha nyang mantap. Nyan ureueng tuha nyang luar biasa. Tapi mak, na saboh gampông. Saboh gampông. Na nyang gampông nyan ureueng tuha, mak. Peugah cerita selalu jak-jak peugah. Na ladôm lam saboh gampông ureueng tuha, hana teuma ngon muda. Nyan sabe-sabe tuha, sabe-sabe level. Tika ija aneuk muda, dia mangat putra apa ni? Aneuk ni, hana saboh level dia. Dia sabe-sabe cit. Keutika ija aneuk muda nyang tanyong peurihal peugöt acara maulid, gobnyan geuseuôt, "Alah, kah peugöt nyoe, peugöt jih, peue jak?" Meu-em-em, gobnyan ikot, oh na peungajian, han geujak gobnyan. Oh na rapat-rapat maulid, han geuikot, pat jih gobnyan, deh-deh bak keudè duek keudroe. Peue geupeugah deh, rukok saboh, ié kupi sikhandak, nyan deh duek ubak, nyan jih tan beutôi. Pane nyan hana paih, nyoe han paih, jih han paih, mandum salah gob. Gobnyan peugah buet nyang geuduek bak keudè kupi, silak-silak jakrong droe. Silak-silak jakrong, nyoe salah, jih salah, nyan bak silak-silak jakrong, boh-boh tutui jih deungoe. Nyan na inoe nyan hom, hana peue lé, na inoe hom nyan. Dak na pisau turi lam kawan ramé. Na lam gampông model nyan, nyan nyang na ureueng tuha nyang model-model lagèe nyan. Mati-mati susah inoe. Bèk na tanyoe ureueng tuha nyang model lagèe-lagèe nyan. Kiban cit ipeugöt acara keagamaan, gabong. Berikan butir-butir pikiran kepada aneuk-aneuk tanyoe nyang muda-muda nyoe. Ureueng tuha hendaknya beulagèe Abu Bakar As-Siddiq. Nyang keudua. Nyang keulhèe dalam gampông nyoe mak payah lôn ék baju takot thon buyuek ka palon. Dalam ék. Buyuek jih lagèe nyoe ék thon. Nyang gampông, nyang keulhèe beuna Umar bin Khattab. Soe nyan? Para aneuk-aneuk muda. Nyang muda-muda, kiban ibarat dalam Al-Quran lé Allah menceritakan ureueng Islam ibarat, "Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum." Terhadap kesalahan, leubeh-leubeh lom maksiat, leubeh-leubeh lom ureueng kafir. Asyidda'u 'alal kuffar, beusikap keras. Nyang muda-muda beusayang keu adoe-adoe. Beusayang keu ureueng gampông. Teukeudi jak gob jak peutaba nyang kon-kon keunoe bak geutanyoe, beu aneuk muda nyang di saf pertama, di garda terdepan. Ija awak nyoe nyang ba-ba nyang kon-kon sabu nyang tamong ngon keubah, cuma jera bang pat barang iya si lewat-lewat nol hai. Bèk kapeukaru aneuk gampông lôn. Bèk kaphok ulèe adoe-adoe lôn. Bèk kapeureuloh generasi lam gampông lôn. Kacok gampông kacok keu mak ulèe. Aneuk muda beulagèe nyan. Bang, tapi keudroe na pih teunang 200 juta. Hai, han, hareuem. 300 juta, bang. Hai, han, hareuem. 500 juta, bang. Hai, han. Sigoe han, teutap han. 700 juta, bang. Han. 800 juta, bang. Ah, hom. Lôn pun han nyang ka hom. Bang, 900 juta pi ya, 1 M, Bang, 1 M. Oh, nyan pih dah balon dua. Bèk deungoe nyang nafah dah. Tahu ya, tahu ya. Bèk meunan. Kiban jih tiga han, teutap han. Bèk ipeuduek hak aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk punguan geutanyoe, aneuk ureueng chik geutanyoe, aneuk saudara geutanyoe. Bèk ipeuduek hak nyang muda-muda dan di saf garda terdepan. Jaga budak-budak gampông geutanyoe. Kemudian, yang muda-muda pun hormat kepada yang tuha. Yang tuha hormat kepada yang